valimised Riigikogusse on lõbus ja õudne üritus muidugi, aga räägin täna sellest, miks need valimised kõige olulisemat ei muuda. Sest täna 27. veebruaril avaldas Euroopa Komisjon oma ülevaate riikide majandusest ja üldiselt Eestit kiites tõi komisjon välja Eesti suurima sotsiaalmajandusliku probleemi. Võtame näiteks sellised asjad nagu Rail Baltic, Tallinn-Pärnu raudtee, Helsingi tunneli idee ühelt poolt ja teisalt Koidula piiripunkt, kus uluvad vaid poolnäljalised hundid, Saaremaa süvasadam, kuhu julgeb sisse sõita üksnes Kihnu jõnn ja peaaegu ükski reisija, Tõrva kergliiklustee, mida ehitatakse keset talve just praegu, Mäo teerist, kus ristipidi ei sõida keegi. Mida see kõik tähendab? Seda, et Eesti on Tallinna poole viltu. Rail Baltic näiteks on mõeldud üksnes Tallinna ja mitte kellegi teise hüvanguks. Elatustasemete vahe Tallinna ja Valga või Võru vahel on kahekordne, ehk siis asjad on valesti kahepoolselt. Tallinnast vaadates istub ülejäänud Eesti Tallinna kukil ja Eestist vaadates lüpsab Tallinn neist välja viimasegi. Paraku pole selle vahe märkamine olnud erakondade asjaks kõik need aastakümned ja ega nüüdki. Aga olgu siin siis hoiatus. See jutt pole minusuguste maapoliitikute virisemine, vaid seda on konstateerinud Euroopa Komisjon, kes ütleb, et Eesti on lõhki. Kindlasti heal meelel, kuna Euroopa Liit on ise ka lõhki, aga ärme neile siis seda rõõmu anna. Edu uuele valitsusele Tallinna välise elu märkamisel ja palju õnne!